Нилъеца жакъа обсудить гьабизе суалги изегӀан, нилъер пока Максуд Гаджиевич вачӀегӀан, нилъеца Зайнудин, действительно, нужеца, нужерго халкъалда доводить гьайзе вукӀине, нилъер руги программазулги для сельхозпроизводителей рукӀун, там гьабсагӀатил жан изегӀан поддержкаги гьолев, бичара гӀарацги вукӀунев хӀукуматлъи. Гъоркьиса БатӀи районазул 10-15-ги минимальный чагӀи ругех, нилъер кӀиго чи ван, гурищ? Программа гӀахьаллъун. ИзегӀан кӀварги кьолев вуго, особенно направление сельхозпроизводства. КӀуди-кӀуди выплата руги акӀуго, да, гӀисин руги акӀуго. Гьелъ гьабсагӀат цо Зайнудинца нужер буги общий картинаги бицина. Ассаламу алайкум. ТӀаце бицина лъилаб ара Шави сельский советазгун. Сверун гьолеб хӀалтӀулъул цо сводка гьол. Нет, сводка. Сводка гьол хӀалтӀул. Нужехъ ритӀа запросазулги ответал ккищинал рачӀунел. 721 февралалъ информация кьел инвестпроектазулидал. Нужер территориялда буги крупный торговый объект букӀаниги, гостиница букӀаниги. Инвесторас гьабулеб буги объектазул информация кьейилан нужехъ запрос битӀарахъал, 10 сайталъ бачӀун ответ хутӀарас бачӀунеб жо. Гьел ккола Гьамуши рачӀарал. Гьамуши, МучӀухъ, Мушули, ГӀурутӀа, ГӀучӀлу, Харахи, Хиндахъ, Хунзахъ, ЦӀада, Шотот. КӀиел, исключение домов из налоговых органов. Гьедин запрос бакӀмала налоговый инспекциялъе, рехизул рукъзал, хӀалтӀизулал рукъзал, налоговый учет рахъизе рукӀине, жодохъ информация кьейилан. Гьедин запрос битӀана нужехъ 9 марталъ, до 17 марта ответить гьайилан. Жакъ уже 16 вухъан, нилъер хутӀулев буго. Щуго советалъ ккун бачӀунеб информация, ГьамишTӀа, МочӀохъ, ГӀучӀлу, Хиндахъ и Шотот. Щугузгун бакӀунеб информация. Цогиги гӀемер бицана единое окно абураб Минсельхозалъул. Докладнойги хъван главасухъе, нужедаги чанго нух лъазабуна, данделъалда бицана, менее 80% цӀур чагӀи ккола Гьамуши, БакьайчӀ, БуцӀра, КьацӀалухъ, ГӀобода, ГъуркӀачӀи, Самилахъ, ТӀануси, Харахи, Хунзахъ, ЦӀада, Шотот, то есть Шотот гуро, ЦӀад. Гьел руго 80%-ас дагь цӀур чагӀи. Итого по району 66,8% гурони заполняемость гьечӀо. Гьалъулги бицун букӀана, Минсельхозалъ субсидии щвезе кканиги, программа участвовать гьайзе кканиги, гьаб гьечӀун биччаларебун, даже участвовать гьайзе бокьараб сельский поселение биччанчӀун букӀине бегьула, районалъул гьаб процент заполнить гьабун гьечӀилан. То есть, ну, цо нужго цоцаца подвести варагьин жо ккола гьелъул. И ункъабилеб, задолженность по налогам. 3 марталъ битӀуна нужехъе информация задолженносталъул. Земля 5 миллион, имущество 700 тысяч, транспортный 78 миллион. Итого 82 миллиона. Гьанже буго для района хадур задолженность на 1 марта. Гьеб нужехъ битӀун буха, потом сортировка гьайзе, фильтрация гьайзе, сельсовета заместительзда малъун вукӀана, захӀмат жо гьечӀо, крупный задолженность бугей чагӀигун хабар гьайзе бокьанани, гьеб гьабизе сортировка куцги сложный жо гьечӀо Excel жай. Нужер лъалеб батила, цо нух повторить гьайила, уже на 23-й год налоговая база гьоло, налоговая база гьолда 25% районалъе лъола, соответственно, районалъ нужееги лъола, задолженность лъола 25%, тӀад бачӀуна нужее план налогов. Вокьисе гьону, кьертисе гьону, кидине гьолеб жо бугеб, аб задолженность цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀунеб. Значит, программазул. Программазулги декабрь сессиялъ байбихьараб бицине, совещаниялда бицана, письменно Минэкономикалъ местный инициативалъул заявка, приём документов бугелъул, письменно кӀиго нухги лъазабун нужеда 25 январалъги, 10 марталъги. На сегодняшний день документал хӀадурулел руго щуго поселениялъ, гьари ккола Услар росу, КӀацӀалухъ, ТӀануси и ГьамишTӀа. И, по-моему, Хунзахъги бокьун букӀана, лъаларезул на какой стадии бугел документал. Ну, хутӀа жо до 31 марта буго приём документов, если продлить гьайчӀони, 15, 15 хутӀун буго нилъер документалзи. Местный инициативалъул бицина, щайгурелъул местный инициативалъул документов приём бугелъул, амма 15 къо буго. Гъоркьиса, ну, вообще республикалъ щуяб сон лъугьи программа гьабулеб, исана малъун. Гъоркьиса нилъер щуго проект проходить гьавуна, по республике 84 бугеб, а нилъер щуго проект проходить гьавуна. Эб Малый Гацар на 5 миллионов, строительство парковой зоны Гацар 2 миллиона 500. Ремонт СКК Кахикал 3 миллион, ремонт библиотеки Тагада 2 миллион, ремонт водопровода Гиничук миллион 200. Исанасе изменение руго программалда, цоги нухги бицина, цее марталъ принимать гьавулев документал гьанис анчӀ байбихьана январалъ принимать гьазе, 13 января до 31 марта. Сельсоветазе субсидии бахинавуна 2 миллионса 5 миллионде, районалъе 5 миллионса 10 миллионде. Финансовое обеспечение проекта от сельских поселений 6 процент общей суммы проекталъул и районалъе 10 процент. Цебе букӀана спонсорас бегьулан услугами, хӀалтӀулъунги яги материалдалъун гьаз бегьулан хӀалтӀи, гьанчи только финансовый, денежное выражение гурони, инвестор участвовать гьабун бажунар. Цогиги нилъер гьаниб буги, и гӀадамазе пайдаяб буго малогабаритный сельхозтехника босизе. В прошлом году букӀана гьелъул 50 тысяч рублей ограничение, то есть нилъеца 100 тысяч уже босарайхала, 50 тысяч гъос нахъ буссинавула. Исана жеги приём документов байбихьун гьечӀо, предварительно дун гъой арахъи къарахала, гъос олего до 150 тысячги бахин гьазе бегьулин. Приём документов байбихьарах точно бицинис нужеда, 150 тысяч гъоз бахин гьабунани, значит, нилъеца 300 тысяч уже босани, 50 тысяч, то есть 150 тысяч нилъе нахъ буссинавула. В прошлом году участвовать гьавуна, хӀалбихьизе дунго участвовать гьавуна, и цоги представитель цӀад букӀана, кӀиязго босун буго мотоблок. То есть кӀиякил цебе бачунеб мотоблок. Гъода гӀемер жо малъизе бегьулаха, бекьизе, бецизе и так далее. Жакъа проблема кколеб буго, гьагъа участвовать гьайз кканани, кколеб буго земельный участок с видом разрешения ЛПХ. То есть ЛПХ-ин бихьизул разрешение гьечӀони, участок гьабун бажарун гьечӀо. Жакъа гьикьур ракьалда букӀун буго хъван для строительства индивидуального жилищного строительства, ИЖС-ин хъван. ИЖС-ин хъвараб бакӀалда кьолеб гьечӀо. ГьечӀо субсидия. То есть документал росида принимать гьайла, но опять-таки отказ тун бачӀунеб буго, гьедин отказ гьабун руго гӀемерисеб Болъихъги цоги районазулги. Нужер бар буха. Нужеца ракьа кьолеб мехалъ ЛПХ кьоразе бажарунеб участок тун, ИЖС хъварал бажарунеб гьечӀо. Но гьеб жо перевод гьайзеги опять-таки проблема букӀун батилаха. Земельный вопросалда сложный рукӀунелъул. Цогиги, к примеру, Хунзахъ бугелъул бицин дида лъаялъул, цоги советазул ратила гьединго арендалъе кьурал ракьа. Жакъа арендалъе кьун буго нилъехъ ракьал, Хунзахъ буго сады, яблони руго, загӀи буго, абрикосовый руго, бецизе сенокосалъе кьуру, бекьизе кьуру руго ракьал, но опять-таки кьун буго цебе букӀараб законазда рекъон арендный хъвазе хъван, там, менее одного года, каждый год отдают арендную плату. Гьел ракьал гьениб участвовать гьабун бажарунаро, щай гуронани, Минэкономикалъ битӀула запрос межведомственный Росреестралде, Росреестралъ бихьизабун букӀин ккола, гьаб ракь буго собственность сельсовет Хунзахский, но в аренду у какого-то человека он. Гьаб аренду у какого-то человека бихьизе ккани, сельсоветалъ гьабизе ккола гьаб ракьалъе межеваниеги, кьезе ккола букӀин кколеб хӀалтӀан арендалъе более одного года, кьураб мехалъ, гьеб мехалъ бихьула Росреестралда. Гьав чиясда хадуб бугин гьаб ракь, значит, в этом случае бажаруна гӀадамал участвовать гьарун гьеб программалда. Гьеб гьечӀун, как рогъзал гьабизе кьурал ракьалги гьарун бажаруна, если ЛПХ бугун. Или аренда бугуни, ну, бугин кколеб хӀалтӀан Росреестралда аренда бугуни. Гьеб кколеб буго гӀемерисеб населениялъул вопросал, дидаги рачӀун аскӀове щиб гьабизе кколеб, в первую очередь ракьул вопрос бугун бакӀ. Гьеб малогабаритный сельхозтехника босе 150 тысяч нахъ буссинайзе уже 150 бахинун хадуб гьеб лъикӀаб рацичӀищха. Культиваторал босе бегьула, культиватор цебе вали, жалосе бегьула, мясорубка босе бегьула. В принципе, сельское хозяйстволъул гӀисин къина оборудование руго батулъ босе бегьула. ГӀемер кумек букӀинаха нилъер садалъулги и гьебги. Садалъулги, опять-таки, именно ЛПХ сельхозземель букӀин ккола, то есть сельхозземель гурун земля населенного пункта бегьула, именно для сельхозназначения бихьизабун ккола вид разрешения. Минсельхозалъул программа букӀана нилъер благоустройство абун, жеги гьелъул проект документун байбихьун гьечӀо, гъоркьиса гьеб программалда кьертиса букӀана 150 миллионов, заложить гьабун субсидиялъе, гъоркьиса 49-50 миллион гурун букӀинчӀо, исанаги жеги далъизегицин бегьулин хабар гуронани, жеги информация гьечӀо гьезул. Может быть, в связи с этими событиями гьезулги поддержка букӀин бегьула, лъикӀа. Ну, опять-таки, нужер бицан дица, гьаб гьедин окно цӀечӀунани, цоцазе квалквал ккезе бегьула. Нормальный субсидий кколеб бугонани, нормальный документал гьенир риччан, нужеца гьедин окно цӀечӀун нахъ чӀванани, жо обидный жо гьебинха. Цо суал буго главазухъе, лъалев чияс кьеха жаваб. Гьаб цебе букӀана нилъер постановление о выделении земли под индивидуальное жилищное строительство и введение ЛПХ хъвалев цебе. ГьабсагӀат гьадин бегьуларищ гӀадамазе кьезе кьолеб участокал рукъзалазеги и для введения ЛПХ илан тӀаде жугьар букӀине бегьуларищ гьаб? Или бегьулищ? Гьединаб вопрос букӀине бугонани, остальные земли под личное подсобное хозяйство кьун данде кколаро гъозе, жив-жив, скорее всего, населённый пункталда сельсоветазда батила положение, которое с количество земель на индивидуальное жилое строительство и количество земель на личное подсобное хозяйство. Теперь, например, 10 сотых кьолан росулъ на личное подсобное хозяйство, 4 сотых на ИЖС. Общая площадь, по-моему, 15 соток, оно ограничено, по-моему, максимальным этим. 7,5 сотых Хунзахъ, например, под ИЖС, скорее всего, у них в положении написано, что под ЛПХ тоже могут 7,5 соток, чтобы давали. До 15 соток эти вопросы надо посмотреть, наверное, индивидуально. Потому что вот себе жив-жив росулъ буго отдельный бихьизабураб размерал на ИЖС и на ЛПХ, скорее всего, потому что бокьарав чияс бокьанан кьун данде кколарелъул, цоясе 100 кьун, цоясе 10 кьун данде кколарелъул гектарал, сотихал. Гьединан, скорее всего, я думаю, что это, да, положение балагьизе ккола гьелъул в каждом населённом пункте. Ассаламу алайкум. РакӀарун ругелъул данде. Цо минут 5-10. Зайнудиница бицараб жо нилъеца бицунеб буго ежегодно уже лъабабго соналъ. Лъабабго соналъ бицунеб буго ежедневно, ежегодно, на каждом совещании жив-жив чиясда бичӀчӀизабула, гьаб жо кьезе ккола ракьал арендалъе гӀадамазухъе, арендный договоралги регистрация гьаризе ккола Росреестралда, чтобы узаконить этот договор. От того, что нилъер Хунзахъ росулъ жаниб гьабсагӀат 10 сотых ракьул кьелани, цо кесек ракьул гьечӀо босе. Росреестралда балани, цониги кесек ракьул регистрация гьабураб гьечӀо. Поэтому это считается, что мы сами себя обманываем. Точно такая же ситуация Гьамущиб, Сивохъ, батӀалъи гьечӀо, киналго росабалъ буго гьеб ситуация. Умумузул ракьал ругилан ккун ракьалгун чӀун гӀадамалги руго, гъурущ арендный платаги бачӀунаро сельсоветалде, гъурущ налогалги рачӀунаро кирениги, и сельсоветалда хадуб ответственностьги буго, и ракьги хӀалтӀизабулеб лъицаниги. Жакъа бачӀараб ситуациялда рекъон нилъеца гӀемераб бицунеб бугони гъол. Жив-жив соналъ бицуна, что такое время придёт. БукӀунаро гъодинан цо нилъ тӀасмас гъутун нилъ цӀакъ лъикӀ тун вугони Аллагьас вот гьалаб ахират заманалъан, а исана щив вугинан лъида нилъ лъаларо. Нилъеда бихьана 1,5 цебе пандемия бугеб мехалъ. Къан границабигун, кваназе квенги гьечӀун, жоги гьечӀун, гӀадамаца, ну, гӀадамазде бачӀун бугараб хӀал. Жакъа, например, туковатиги релълъун босулеб буго лъабго мешок ролъул, и что это решит? Щуго мешок ролъул босулеб буго, а что это решит? Или чакар босани? Ну, кваналаха, моцӀица кванала кӀива, а дальше что делать? Это, что ли, решение вопроса? Жакъа валлагь жан нилъер хӀукуматалда бугеб. Ролъги гӀезабулеб гьечӀони, картошкаги гӀезабулеб гьечӀони, пихъги гӀезабулеб гьечӀони, гӀи-боцӀиги хьихьулеб гьечӀони, а что нам делать дальше? Кинав чиясда ккола гӀи-боцӀи хьихьуларогилан абураб мехалъ, гӀи-боцӀи хьихьулеб бугила жолоца нам мешает. Конечно, мешает. ГӀи-боцӀи хьихьизе ккани рукӀине ккола гӀухьби. Хурзал, ахал рекьизе ккани рукӀине ккола охрана. ЦӀунизе ккола нилъеца бетӀерал хурзалги ахалги. Кинабго жо организовать гьабизе ккола росулъ, жакъа дица 100 хӀайванги хьихьун, 100 хӀайван добе росулъ къватӀибе биччараб мун цоги чияс хьихьизе кколелъул боцӀи. Гъодинабги вопрос гьабизе ккола, гъолъулги тӀалабизе ккола, 100 хӀайван хьихьулеб бугони, гъов чияс рехь букӀине ккола гъосул. КъватӀире гъун ратарал чуял, конечно, принимать гьабун решениегун ахирисеб кӀиго соналъ уже более-менее порядокалда бачӀине буго, главаби ругеб бакӀалда. Но главаби гьечӀеб бакӀалда гьебги гьечӀоха. Главаби гьечӀеб бакӀалда гьелги гьечӀо. Нужда ракӀалда бугищал дуба гьацалухъ гьавулев данделъалда Муртазалица амура хьванабазул бицунеб. Кис-кирго цӀун вуго, гӀадамаз бигьаго бугелъ гъол хьихьизе. Риччан дола дуре магӀардидалги, тӀадиялъулалде язкӀуни квенечӀун тӀун доги лъвезабула, и гъадубал я гьабула дузул тӀалаб, я гьабуларо дузул тӀалаб. Гьелъулги абизе ккела гӀадлу живи росабаца дандги бан, гьабулеб бугони магӀарда, гьабулеб бугони цоги бакӀалда. Цинги киналго порядок гьабизе ккола гъоле, бицунеб гуро суал, интенсивный сад. Практически кинабго жо, кроме ограждения, кинабго жо кьолеб буго гӀарац. Саженцал росаралса гвандуб бухъунги кьолеб буго гӀарац, удобрение банги кьолеб буго гӀарац, бекьунги кьолеб буго, бегунги кьолеб буго, чӀаралъуги кьолеб буго, даже вплоть до того, что гъветӀ, шпалерал бухьаралъ кьолеб буго гӀарац. Цоги щиб къваригӀун нилъее? Нилъее къваригӀун буго администрациялъ гьабун, ахалги кьезе, администрациялъ гьарун, огородалги кьезе, администрациялъ гьарун, хурзалги кьезе къваригӀун кинав чиясе. Ничего подобного. Гьабизе лъиениги. Пожалуйста, единственное, нижеца абулеб жо, нижеца нужее кумек гьабила нух бахъизе. Хурзабахъиги, дубаниги нухал рахъизе, ругин кколел законный документал гьарурал чагӀазе кумек гьабила нижеца. Но нижеда боржун чӀун, ахалги хурзалги гьаризе, конечно, бажаруларо. Лъицаниги гьабуларо нужее. Нужер гӀунги тӀокӀал нилъер районалда буго предостаточный ракь. ГӀи хьихьизеги буго, боцӀи хьихьизеги буго, бекьизе бегизеги буго, урожай бакӀаризеги буго. Гьале гьаниз гъоркье ругищинал садал цо хучӀугун бекьизе бегьула. ЛъикӀаб пихъ бижулеб доле, хурзал дора Хунзахъ ругарал. ЛъикӀаб бекьун дова гьабсагӀатги бижулеб. Лъицаниги тӀалабуларо худузул, лъиениги доб къваригӀунеб жо. Абсолютно лъиениги къваригӀунеб жо. Киназего къваригӀун буго, доле войсковой часть къваригӀун бугони киназего гьанже хадуб лъица щу ритӀухъа лъимал армиялда гьабсагӀат доре часталде. БутӀараб часть кӀолеб батани. Кьолеб буго доб гӀарац, доле гьанже кьолеб батила 300 тысячги. РитӀухъа доре. РитӀулароха, дов кидав букӀунаро дов. Кинав час лъазеги ккола армиялда заработка базунев вукӀуро армия. Пербухъизунев вукӀуро армия бугун. Доре пербухъизунев бела заработка баде. Дорехун севералде ине бела армиялда вана гьаб букӀунаро заработка баде гӀадамал. Нилъер чагӀи гьадин унтун вугелъул. Гьале гьабсагӀат кинал нахъе рачӀун дораса хадур щибги кванан ругин руго гӀадамал. Лъицаниги бекьулеб гьечӀо, лъицаниги бакӀарулеб урожайги гьечӀо. ГьабсагӀат кинав чияс батула багьана 100%. Киназго релълъараб багьанаги. Киназго переработка гьечӀила, киназго сбыт гьечӀила, киназго абула жодой охраналъ кумек гьабила, жодор боцӀи толеб гьечӀила. А кто это всё должен делать? Нужецацин продукция бихьизабе, нижеца нужее сбытги гьабила, нижеца нужее переработкаги гьабила. Дица бихьун гьабсагӀат 100-200 миллионги хвезабун заводалги гьарун, для чего они будут стоять? ГьабсагӀат нилъер районалда бугеб продукция переработкаялъе гӀураб кӀиябго цех хӀалтӀулеб буго нилъер Харахьибги ВоцӀалъги. Жакъа бугеб продукциялда рекъон гӀураб переработка кӀиябго росулъ буго нилъер. Ну, продукция гьечӀоха. Продукция гьечӀо, по 500 тонн бахъулел ругел ахал рехун тун вукӀине вачаз. Лъицаниги хӀалтӀизеги гьаричӀо. КӀиабилеб вопрос, уже элементарный вопросал, мелочный вопросал, внимание гьабунани просто позорный жал. Портал обратной связи. 15 минуталда жаниб, 20 минуталда жаниб гьабизе кколеб жо, анлъго моцӀ балеб буго, жакъа уже чан цо администрация или кӀиго администрация хутӀун буго, жакъа, по-моему, не завершён. О, это что такое? Нуж щиб, гьесин лъималищ нужги первый классалда унел? Нужеда лъалареб батани, нужер лъималазухъ кье. Лъалареб батани, гъура школалдеги гъозда малъизабе, или цоги чиясда малъизабе, 15 минуталда жаниб абулеб хӀалде, уже республикалда суризарун бащдаб лъалцан бажаруларо. Мелочный жо. Это говорит о компетенции, о готовности наших глав. Нилъ рихьизаризе республикалда, на что мы способны. Нилъеда цӀар чӀвазе бугине. Хунзахъ район, что это делает? Точно такая же ситуация по зелёнкам. Гурищ гьаниб? Выявление раннеучтённых. Да, раннеучтённых. 10 нухалъ кьун нужехъе гьанире ахӀизеги ахӀун, занятиял гьарун нужда рихьизе, Махачкаласа эхеде ахӀун лъиениги рачӀинчӀеб, Росреестралъул хӀалтӀухъаби рачӀинарун нужда малъизе, имуществалъул хӀалтӀухъаби рачӀинарун, къваригӀанщинаб хӀалтӀи гьабулев нуж, кадастровикал рахӀана эхеде. А в чём проблема? ХӀалтӀизабизе кьун буго цӀияб закон 518, хӀалтӀизеги абун, элементарно, рокъоса жиндир ключалас жаниб лъун, жаниб заносить гьарун документалгун, анкьила жаниб 10 документ заносить гьабун, уже лъугӀун вугони гури. Гурищ гьаниб? Уже лъугӀун вугони. А жакъа цӀар бахъизе Хунзахъ районалъул, что вот такие люди, которые не могут этого делать. Зелёнкаби гьарулел ругони нуж, нужда лъан буго, вот, открыто бицунеб буго, гьале камералда жанибги бицунеб буго. Ни одному человеку газ не проведут, пока цо гӀадамас бачунаро газ. Цо гӀадамас щоларо субсидиял, нахъе рачӀин кколещинал субсидиял щоларо за потребленные энергоресурсы. Гъоб дотация щоларо гъозе, МЧС-алъул бачӀунеб гӀарац щоларо гъозе, никто ничего не получит, пока зеленки не будет, пока собственности не будет. А собственность гьаруларо не потому, что не хотят, потому что гъова жив часто хьул букӀуна дубасанса квартира щвезе. Тура цоял АПК ратула, цоял военнослужащие ратула, цоял милиция ратула, потому что не хотят оформить родительские дома. Лъицаниги дома. Нахъе рос хавал. Нахъе рос, вы же, это же ваша собственность. Нужер собственность, нуж гурищ планалъ бакӀичӀун вугони. ГьабсагӀат инвентаризация росу жаниб. Ва цӀадабги гьабе, кис-кибего гьабе дуба, гьацалухъги гьабе, гьадабаз къваран гури планал. ЧӀунтарал рукъзал, биххизари рукъзалги кьегъал планалъе. А щай кьолареб? Потому что лъикӀал ругони къваран гури гъон киназего. Все хотят быть хорошими. А неца тӀури земельные налоги, имущественные налоги с воздуха, которые мы платим. Гъолъул жаваб лъица кьезе бугеб? Налогооблагаемая база неца формировать гьабизе бажарулареб. Гъоб лъица кьезе бугеб жаваб? Гьединал жал жив-жив главас лъазе ккола, нилъеца гьаризе кколел жал буго. Нилъеца нилъго махсарда кколел руго. Цониги чияс щоларо право на участие в этих программах. Без нужда бихьулеб буго, нилъеца нухал гьарулеб бугони зеленка гьабулеб буго, футбольный поле гьабулеб бугони зеленка гьабизе кколеб буго, клуб къачӀалеб бугони зеленка гьабизе кколеб буго, школа гьабулеб бугони зеленка гьабизе кколеб буго. Нужда бихьулеб буго пример. Почему все думают, что это мимо них пройдёт? Не проходит мимо никого. Нилъеца жаваб кьезе ккола, нилъ жакъа тӀаде босун жамагӀаталъ тӀалабзе рачӀарал чагӀилъидал. Нилъ гьаниб хьихьун, жамагӀаталъ хьихьизе рачӀарал чагӀи гуро нилъ. Гьеб ситуациял, жакъа бугеб ситуациялда рекъон кинав чиясда бичӀчӀизе ккола. Да, сон букӀараб положение батӀияб буго, жакъа бугеб положение батӀияб буго. Нилъер хӀукуматалъул политикаялда цадахъ ругине ккола нилъ. Гьаб хӀукуматалъ гьабулеб политикаги, жив-жив чиясул букӀана Инстаграм, Инстаграмалдаса перевод гьабун Телеграмалдегун, гьаб поддержать гьабизе ккола, гьаб гӀобозисезеги, цоги кӀиго-лъабго росдал сельсоветалъ гурони, Шамил, тӀадеги вахъун абизе ккола, гьаб гьабулел чагӀиги абизе ккола, гьабулел гьечӀел чагӀиги абизе ккола. Жиб-жиб бакӀалда буго нужеца кьун гӀарацгун хьихьараб Дом культуры буго, кьун гӀарацгун нижеца хьихьараб библиотека буго, нужер школаби руго, садикал руго, гъолги тӀаде рахъинарун гьабизе ккола мероприятиял в поддержку наших солдат, которые проводят спецоперацию на территории Украины. Жиб-жиб сельпоселениялъ гьабизе ккола. Гьеб хъвачӀев чи гьаб районалда жаниб щуниги хутӀине жо. 500 кваназе гӀолохъанчи вуго нилъер дора рагъда. 500 кваназе гӀолохъанчи. Нилъеца поддержка гьабизе ккола дозе, лъица дозе поддержка гьабулеб? Да, бокьун батиларо дозе, бокьичӀун унатила. А что, нуж ахӀани рагъде, нужеца щиб отказать гьабизе бугеб? Нилъ, дун ахӀани рагъде, дица отказать гьабизе бугеб, инчӀон вугине? Нилъеда тӀадаб иш буго, нилъер хӀукумат цӀунизе. Жив-жив бихьинчиясда тӀадаб буго гьеб. А доз гьабулеб гуреб жоялъ балагье нуж, доре нужда кинав чияс кӀочон тун буго, доба доб 15, 20, 40 чи гурищ, доба вухӀун вугарав чӀаго вуго. Зданиял жаниб. Бицха доб, лъига жуйищ доб бугараб? Доре дора лъебелазул мугӀрузда хун вуго турал. Дол сунца хварал? Доб лъида лъалеб сунца хваралали? Доба химический заводалги, цинги цогидал лабораториялги, кинал жалги нилъеда сверун гьарулел ругун, а добищ нилъее лъикӀаб жо буго? Нилъ руго республика, которая граничит с несколькими государствами. Бищун лакомый кусок тӀаде рачӀун агрессоразе. Бищун лъикӀал чагӀи руго нилъ, бищун цеве нилъеде бачӀун гьав. Дагъистаналде бачӀун гьав, щай гурелъул нилъер буго морской границаги, сухопутный границаги, бищун цӀикӀкӀарал чагӀи руго нилъ. Нилъедасан байбихьула кинабго рагъ. Поэтому битӀараб буго, Путиница абураб жо, рагъизе кколел ругони цебе кьабизе ккола. Хадуб я тӀурула, я тӀуричӀун ругина, но байбихьизе ккола цебе. Нилъер тӀаде кӀанцӀизан течӀогун, и так рес къотӀараб бакӀалда ккараб, цебе байбихьизе ккола. Байги битӀараб буго, но, конечно, лъазе ккола жив-жив чиясда. Додинаб ситуациялда бигьаяб жо букӀунаро дора лъималги ругел, гӀагарлъиги бугел чагӀазе. Кутакалда захӀматаб жо букӀуна. Киназего захӀматаб букӀуна. Гьев камурав чи практически нилъер районалда цониги гьезеги гьечӀо. Малъанси ЧӀондотӀ росда 15 чи, ГӀободаса 30 чи, цинги цоги-цогидал росабалъ Хунзахъа 70-80 чи, 70 чи гьанир росда жаниса гьарумехалъ гьанир гьеб хъвачӀи хутӀара Хунзахъ росу жаниб. Киназего лъазе ккола. Гьадинаб ситуацияги, гьеб ситуация рекъон, нижеца объявить гьабун буго сбор гуманитарной помощи администрациялда. Официально цӀар лъун буго однодневный заработокги хӀалтӀухъабаца. И бокьарав час бокьана, спонсорал ратаниги, цинги бажарулеб жо батаниги, портал, продукты питания, доле гъоби бачӀун буго, дица лъаларо бицин бегьулищ, бегьуларищали, уже чакарги, там ещё что-то, щиб уже бачӀун буго продукция. Риски, макарон. Ну, в общем, бачӀун буго уже, тӀоцебесев чияс босун бачӀун буго жанибе продукция. Буго, эсибихъинал лъималазул портал бачӀун чагӀи руго, одеяло рачӀун чагӀи руго, бажараб чияс жинди-жинда бажараб жо гьабулеб буго нилъер районалъ. Нилъеца бажарани гьаб пятницалъ уже формировать гьабизе ккола хотя бы цо машин битӀизе гьехъе. Оба буго центр Махачкалада. Махачкала централда битӀула, централда и битӀула нилъеца гъоб, нужда лъан букӀине гьабун ведомостьго. Цо единица, цо наименование кибениги кколаро, нилъеца гьанисан газелалда цадахъ кьураб цо наименование ведомость буго, нилъер гьанибги цо. Сохранить гьабун лъазе буго, лъица щиб бачӀарали бицунаро, но кибе щиб арали кинабго бицуна. Бокьарав чи ватани, лъица щиб бачӀарали лъазе бокьарав, гьебги освещать гьавила, пожалуйста, гьале с удовольствием. Бокьарав чияс бачӀа жиндир цо мешок ролъуги босун, гьале телевидениеги бахъун районалдаги бихьизабила, республикалдаги бихьизабила, жиндица гьаб жо гьабунин, гьале жо вугин гьадинав, яхӀ бугев чи, жиндица гьале гьаб гьабулев вугин. Кутакалда лъикӀаб хӀалтӀи буго, бихьизабизе, не потому, что нельзя, бихьизабизе ккола, надо это делать. Кутакалда гьабизе кколеб жо буго, гьале телевизоралъ бихьизабулеб буго, например, малъанз велосипед босун вукӀарав васас босун продуктлар ритӀулев вуго доле. Гъоб щиб бихьизабизе бегьуларо нилъеца? Нилъеда щиб лъаларо гъоб гьабизе, гӀадамазе кумек гьабизе кколелъиги, къварилъи ккараб бакӀалде садакъа гьабизе кколелъиги лъаларел чагӀи гурелъул нилъ. Поэтому гьеб суалги бичӀчӀизабизе ккола киса-кибего, настаивать гьавун унаро щуниги чи. Обязать гьавуларо щуниги чи. Жинхъан жинхъа бажараб жо гьабизе ккола, ну, бичӀчӀизе ккола гьадур ругел чагӀи руго нилъер чагӀи. Дозе щулеб батаниги, дол цоязе щулеб батаниги, кӀвараб бакӀалде кумек гьабизе ккола. Кумек гьабизе ккола нилъер гьан букӀунеб жо без жертв лъугьунароха, всё равно бачӀана уже, цо жаназа бачӀана нилъер, цоги уже кӀиго-лъабго бугилан бицунеб буго уже жеги. Гъодинаб бакӀалде баркала буго киналго гӀубудирилъун вугел главабазеги, гъодин цадахъ ине ккола киса-кирего. БатӀалъи гьечӀо, гӀубудине кканиги ине ккола, цоги-цогидал росабалъ ине кканиги ине ккола, кивсан щиб жаназа бачӀун батаниги, гьел чагӀи поддержать гьаризе ккола, щай-щайгурелъул гъол руго нилъ цӀунун ругел чагӀи. Нилъер будущее цӀунун ругел чагӀи руго. Нилъер лъималазул букӀинесеб цӀунарал чагӀи руго. Нилъер умумуца нилъеда батараб жо, нилъеца цӀунун кьезе ккола нилъер лъималазухъеги. Нилъер лъималазда дальше кьезе ккола кинаб жо, гъодинаб порядок буго кинаб, хӀукуматазул бугони жо, гӀадамазул бугони порядок. Гьеле, ХӀажи, нужер доб футбольный поле абизе школазул территориялда вали никаких проблем, Минобразованиялда документалги хӀадуре, программалда участвовать гьарун, гъобасан бищун жамагӀат кӀудияб рос буго нужер лъикӀаб, жамагӀаталъ первый этап гьабун, министерстволъ абизе футбольный поле. Ситуация бичӀчӀизе ккола 100% нилъер ракӀалда ругел къайдаялъ гъоркьиса букӀараб гӀадинан мероприятиял нилъ гьарун бажарулар, но поддержка сельского хозяйства, скорее всего, будет на том же уровне. И даже больше можно. Производство, промышленность будет больше, гьединаб жоялда кӀвар кьезе ккола жакъа нилъеца, чем какие-то другие. Щай-щайгурелъул бищун цебе безопасность, экономическая безопасность нашей страны. Продовольственная безопасность. Жив-жив чиясул уже нилъер лъазе ккола, цагъуралги аризе ккола, нилъер запасги бугине ккола, бокьараб кканиги къваригӀелъизе. Киназего ассаламу гӀалайкум. Уже тӀоцесен олев жо гурлъидал хаб, по выявлению ранее учреждённым объектам байбихьана биз тӀоцебе битӀун бугеб письмолдасан 30 сентября 21 года тӀоцебе битӀун бугеб письмо гьадин хӀалтӀи букӀин бугилан, хадуб байбихьилищ, хадуб байбихьилищилан хутӀун батила, уже нилъ гъодинлъун ахаде ракӀарун, 15-го ана ВКС-алда временно исполняющий Дамир Магомедовичги вукӀун, ва алтӀа внимание букӀана руководствоялъул. ТӀоасан цӀакъ требовать гьолев гьабги, цоги цо вопросги букӀана, цохӀо Задионов МухӀаммад Масуд-Гаджиевич вукӀинчӀелъ, оба хвасарлъанил айзе гьула, энха байбихьун букӀана 15, до 15-го хотя бы цо первичный материал загрузить гьайзе гӀагилан. РитӀун рукӀарщина видеоурокалги, хъван рукӀара акталги, щибун гьайзе кколи, полностью инструкции хӀукумат, данделъиялда Буйнакскалда нижехъе кьун рукӀарал материалги, кино жо рехун, чанго нухалъ продублировать гьуна, жиб-жиб росдал спискал ратуларого. Шамил Магомедовичас группалде рехана чанго нухалда. Цей тӀол жо гьечӀо абсолютно. Гьанже кватӀичӀо букӀине ВКС главаги вуге. Ва энхал нилъер ишазиё кьаби, мы одни из самых последних в республике. Гьабун букӀана хӀалтӀи, гъоз кьур материалдул рекъон гьабун букӀана, Хунзахъ сельсоветалъ бачӀун букӀана 96 материалов, гъоб загрузить гьорахъал гъоз бачӀана, уже акт хисизабун бугел решение бугин кколан, гъоб решениеги гьун, гъобги рехун букӀана, гъолтӀе переделать. По сути, нужеца цеги гьарун ру архӀалтӀе руго гъол по оценке, по кадастровой оценке, жо гьелу архӀалтӀе ру гъодинаго релълъараха, цохӀо бланк хисаргӀад хӀалтӀиуха гьалъи гьайс кколигиха, базай рукӀан разный. Гъа базал другил цӀидахъан ачӀун вугилан, гъоб букӀан кадастровая оценка гьол, гьаб буго гъол ракьал уже лъитӀ руги, щигьун руги, временныйищ руги, ранее учреждённыйищ руги, гьастӀайищ руги, гьав хунищ вуги, гьастӀа хъван уточнить гьабизе, налогал рачӀине, яги це ранее учреждённыйхун ара ракьал гӀадамаздаги лъачӀун гьун руго зелёнкаби, гъозда хадуб кколего кӀи-кӀи ракь, кӀиго кадастровый номерги буге ракьал, гъозда лъалего гьечӀо гъоб, гӀемер сельсоветазул ратана увеличенный хъвара несколько раз, це сельхозземля рукӀара жал внутри населённых пунктов росун, гьаб хӀалтӀи буго гъо бардак, бардак цо бакӀал буссине, цо данде бакӀаризе, цо бичӀчӀул хӀалаги лъугьине йикӀин гьолеб хӀалтӀи буха гьаб. ТӀаса уни гьечӀо гьаб, гьечӀо ресги гьечӀо гьаб жо. Нужер рачӀарал секретарзазе кӀваран дица кумекги гьабулеб, дида аскӀор рачӀарал цони чи дица бицинчӀун, дида лъараб жо бицинчӀун, малъичӀун течӀо. Руго сельсоветал, гьора, дида аскӀор рачӀарал лъазабулел рукӀана, хал руго сельсоветал. Интересцин ккечӀи, жиги цони вопросцин кьечӀи. Хал руго, жодор секретарзазухъ гьеб жо лъугьунали жинца гьалил орглавайцин вуго, алхӀамдулиллагь. Ну, хӀалтӀи байбихьиз ккола жо унаб кини, моцӀалда жан бахъизе ахӀул кӀуди ахӀи. ГӀемер жо гьазе гьечӀо гьени. Ну, аб захӀмат жо кколев ан гӀодовкӀун халорахъ щими захӀмат жо гьечӀиланил улев. ГьечӀо гъоб, просто гӀодоги рукӀун, щи жо гьазе бугилан дида аскӀовеги рачӀун цо гьикъун, гъоб секретарас рехун тана гъоз ол захӀмат жогила, гьун бажунай ва бабайла, аб моцӀи жанвал хӀалтӀиш абунил ола, соналъ почти цей рехун муара кагъат соналъ инев хӀалтӀу. Ну, соналъ цей рехун муар хӀалтӀи рагьун халаскелари секретарацаги, рехун муги группа главацаги. Гьаниб буго ситуация гьадин. Нилъеца выделить гьарурал земельный участкал букӀа гъоб, под парк букӀа гъоб, ва не то что ранее учреждённый руги, ва руго ракьал, например, ГӀахьалчӀи-КӀумар школа, выделили земельный участок, участвование в программе. Нуж иш гьайзе руги, администрациялъ иш гьайзе ругел жигиги лъалечӀо гъоб энхалда, яги нижеца нижер тӀохъан гьечӀо ракь, яги нужехъ кьун гьечӀо ракь. Парк букӀа гъоб. Гъоб букӀуна висетол. Гъоб, гъоз бачӀун гьаб, гьалъул бетӀер гьанщуйилан гъодин ракьалги руго. Энхал, руго. Генплан лъугьуни. Участвование в программе, например, мусорный бакалги же, смотря кто участвует в программе. Гъоб дида лъаларелъи, дида нужеца оло. Бищунго захӀматаб ккараб вопросал ккарал хъвара владельцал руги, невыявленные владельцы, ратулечӀо щуниги. Гьудул жал тола. Для аннулирования руги отдельный список гьабун тола. Хваразулги отдельный список гьабун тола. Явный, чёткий, рихьулел руги, адресги хъвара, чиги цӀар хъвара спискал, по ним уже работаем. Ва гьоркьоги, в первую очередь, зелёнка бугищ асул. Гьав чиясул уже зелёнка бугищ халула. Батанани дица рехун мун нужехъе таблица. ГьабсагӀат буги кадастровый номер, це гъоб спискал буги кадастровый номер. Гъолги хъван ритӀула. Хадуб батичӀунани, цоги бачӀун гъва вопрос, выписка из похозяйственной книги, 5 сотых вугил асул ани, там, 10-гиги руго, чанго руги руго, гъов. Ну, 10, 20 ругел руго. Эхал гъози байбихьула распоряжение гьав чиясул, гьелъил пример рехун мугӀан нужехъе, гьав чиясда хадуб гьаб гурун гьечӀил ора. Решениеги хъвала второй владелецасул, гьебги рехун букӀана. Выписка из похозяйственной книги, примералъе, последняя версия, гьебги рехун букӀана. Лъабго тӀанчӀ. Гьеб жо дихъе щвезул, нужеца загрузитги жо гьес кколаро. Дица олев кӀажо электронный ключилъ гьес ккол жо кӀана, адресги чиги хъван гьечӀи кадастровый номер, нужеца запросить гьез кӀолел нужер электронный ключалда рекъон, гьав чиясда хадуб, гьаб ракь кадастровый номер хадуб лъица хъван бугила. Гьединан хъван рачӀан чанго сельсоветалъул. Нужер битӀиз лъали гьечӀунани, гьола список, гьедин кадастровый номерзул кьола дихъе. Дица главасул ключалдасан дица запросить гьун рехил нужехъе. Гьедин вопрос карахъе. Гьединан гьайзеги гьуна чанго сельсоветалъул. Нужер лъали чӀатан. Загрузить щун гьали лъаларятани, эбги дица видеоурокги бахъун рехан, аскӀор рачӀаразе бичӀчӀизеги гьун. Щи хӀалде гьес кколеб? КӀиго нухо видеоурок битӀана, гури? КӀиго нухо битӀана. КӀиго нухо битӀана. Гьес кколеб жо бицун буго кинабго. ГьолечӀлъи хӀожабго. Цебесиги гъо вопрос ицлъуманани гъолъул конкретный ответ кьечӀо Шамилица. Гъоб кидаго абула, главаца хӀалтӀи гьабулечӀо, главаца гьабулечӀо. Вопрос, конкретный вопрос. Дир росулъ буго 10 участок, ранний учетный номерги буге, гьабсагӀат номерги буге, зелёнкаги буге. Дица щиб хӀалтӀи гьабизе кколе, цо номер удалить гьабизе ккани? От меня что зависит? Уже зелёнкаги буге. Ранний учетный. Цониги номер удалить гьабизе бегьуро. Азавлю ранний, а уже двойной, да, ранний. Гьеб олиго дица, нужер таблица рехун буго, ва хъвал гӀасар буги кадастровый номер, зелёнкалъул, выписка из кадастровой. Це гъоб спискалда буги хъван. Гьал ракьазул уже гьал зелёнкаби руго. Буго. Гьанже дихъ рехулго. Гъоб зелёнкалъ номер, зелёнкалъ существующий, гьабсагӀат зелёнкалъ гьабуй номерги. Тана гъоб цо номер рехун духъе аннулировать гьавизе. Гур, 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 гур. Гьа. Дица рехун буго таблица. Ну, гьабсагӀат буги кадастровый номер хъвал, гъов чиясул буги зелёнкалъул. Гъоб це ранее учтённый дорчӀо буги списокги, номерги хъвал. Всё, ранее учтённый. Гъоб щиб удалить? Дихъ рехе, дица гьале. Нужецаги. Так. Бича. Аннулировать иш гьоли, дица гъоб битӀул энха Росреестралде. Гъоз малъа жоди. Гьале гьаб списокги гьун, рехе жодохъе. Жодоца гьай. Всё. Гьеле гьеб вопрос ледингавун Якъуб гьанивгун абизги абун, Якъуб гьанивгун. Нусел хадуб номер гьедин гьабизги абун, нижеца щивав чиясул цӀаралда, ключасан рехун гьабигун, существующий бугес зелёнкала хадуб бугеб номер. Отделить гьабун, ранее выделенный номер, отделить гьабун список кьун Якъубихъе. Кьезе кьун Минэкономикалда, дан битӀун улицал буцу здание, гьенив дун гьанив зул начальникас гьанна. Гьаруни удалин кьезе кьуна, наследный номер гьанив хадур вачӀана. Всё. КӀел къодун Шамилович кӀалъана, Гамилов 9. Кьезе кколеб информация гьабун буго, ана картида хъван, Гамилов 9 гьалдун ана. Жанир риччачӀ гъура, охранникас къатӀа номер хъван бугин дун ахӀана сухъе, кӀалъана сухъе. По какому вопросу? Я говорю, глава сельского поселения Хузаровского населения Уздоросов. Сроки, вот такое время удалить ранее учтённый номер. Ты кто? Я говорю, глава. Ну, какие вопросы? Вот это все ранее учтённый номер удалить. Все ранние номера удалить, ты кто такой? Объект муниципального образования бугунани, ты муниципальное образование объекта, если буги здание, ты можешь по своей ходатайству аннулировать. Своё можно аннулировать. ЖамагӀаталъул номер ранее учтённый, ты не можешь, частник номер, ты не можешь удалить. Это его разговор. Не можешь удалить, почему? Потому что это его собственность. Это раз. Второй вопрос. Ранее были ему выделены кадастровый номер, это земельный участок тоже есть. Он на право собственности зарегистрирует. Как появился второй номер ему? Это каждый день, каждый год больше и больше у нас зелёнка делают, и больше и больше растёт этот номера. Как этот номер оказался на это одну участке два номера? Так, я отвечаю на этот же вопрос. Почему? Потому что МФЦ, рачӀунчӀо межевиги гьабун, гьагъаб зелёнка гьабизе на право собственной регистрация битӀун мехалъ, перед чем-то гьагъаб межевалъ гьаб жолъиги кадастровый номер кьелал цӀия, на этого человека они должны, МФЦ сделать запрос в регистрационной палате, были ли ранее выделены или нет. БачӀун гъоз, вот такой номер есть. Этому номеру надо этот присоединить. Магомедов Магомед Халидович. Кьолев запрос, МФЦ ошибка, Халилович, одну О ошибка, нету мачӀунев. кӀолев гъоси кӀезе. Номерги, ижи кӀиго номер. Мы эти номера удалим. Удалиталъун, нахъоги, нахъоги, нахъоги рачӀунел вопрос. Ну, официально чагӀиги ахӀун зун шалгали, этот вопрос тоже надо взять под контролем, щай ишин нилъер гьабушни хӀалтӀи нахъоги растевлила проблема. Это вопрос. Второй вопрос, гьел чагӀи дун кӀалъараб махалъ, единственный выход. Щивал чагӀи жамагӀаталъ дандеги ракӀарун, в первую очередь. Вывод гьарун, гьел номер щин чагӀигун, ахӀунел чагӀигун, гьел чагӀи официал ритӀун гьавлатаниги, гьезасан доверенность хъван инятаниги, инигун аннировать гьарис ккола. Щай-щайгурхун, чанги проблема руго, жакъа регистрация гьабула ругон, зелёнкаги гьабула ругон тарал росулъ минаби. Ну, хӀал масъулачис камнагъаб, нахъе росин гъойно. Нахъе росе лично дун сталкивался на вопросалъ, кара сайт камучани кармахалъ, гьел вопрос найцкан же росу бакӀ буго чӀунтун, чӀунтун чӀудул росар бакӀ. Элементарно цо кӀиго чӀуд бирусар бакӀги биххизан проход абуни росу жайса нухлъун бакӀ. Жиндир дядькал вукӀа ругин цо чӀола. Жиндир лъилел вукӀа ругин чӀола. Хорошо. Гъол чагӀигун рагъизе биолев чӀо, гъол чагӀазул вопрос решать чӀо, гьеб вопрос низа хъвана судалда. И судалда, и милициялда, да, как-никак человечество должно быть, или это их имущество, Человечность. Вопросы там очень слабо. Эл вопросал нижер одне полномочия гьечӀеб махалъ, неда абиялъ гьалъул результат гьечӀо. Такой вопрос, если есть жёсткие решения, ахӀун гьанир прокуратурал чагӀигун, ахӀун судал чагӀигун, ахӀун милициял чагӀигун, участкалгун, дай полномочия, никаких вопросов, в течение месяца порядок сделаем. Проблема гьечӀолъул. Ну, нижеда абизан гьабе-гьабе нецги абун, дубе судал ккан лично лъагӀелги хадур, ба нижер судал вопросал цӀацӀазарули. Хадуб цо вахъинахун наследникун, наследникас вахъинавун чигун вачӀунев гьаб ранее выделенный земляги ванила, гьале алъикӀура кадастровый ванила. Как это ты человека право ущемляешь, превышение полномочий, потом нижеда данде багъулев хӀалтӀи. Уголовный дело. Ну, это вопрос, гьеб вопрос, гьал, нилъер результат гьарун ккани, гьеб вопрос активно ин ккани, дида ккола леб поддержка къварагӀун нижер главабаз. Тогда этот вопрос будет решаться. Гьагъаб жо гьайналце нужец кьез ккола запрос архивал, нотариусал и так далее и тому подобное. Оля 518 жолдо он вступил в силу, по-моему, июнь 21 года. ГьалатӀигӀанси текст буго гӀемер жо гьечӀо. Гьагъаб бакӀалда дица лъабсагӀат цо бегала цӀалан бичӀчӀула жо ишиниги. Дуа руго, ранее учтённый, к примеру, да? Ранее учтённый кин узаконить гьай. Даже гъоб бугичи, гьагъаб ранее учтённый чисто узаконить гьайз гьагъаб элементарно даже Магомедов Магомед Магомедович, асикьумуан ракьил оржу колхозный книгаалда, киб букӀани архивалцин батанани, даже гьагъо чи векерахъдичӀо, нужеца гьабиз кколищ гьабулев вуго. И вы сами это можете сделать. Ну, гӀемер изучить гьайз жо гьечӀо. Цо просто цӀали цо интересно. Дида гьел ракӀазул суал лъикӀ бичӀчӀуларо. Просто нужеца цохӀо нух цӀалани гӀуржу. Гьеб регистрация бизе нижеца балагьула выход, если это человек, эта земля нужен, если у него есть интересы, мы найдём выход. Доги балагьула, доги балагьула выход, гала проблем никаких регистраций нету. А выделенной земли участок уже нету. Вопрос. Гьагъал аннулировать гьаризе номералги, гъо регистрация гьавурал чагӀиги, бесхозный гъобари хунги тун, гъоб аннулировать гьавураб махалъ хазанзеги рахъуна, гъодин рехун тараб махалъ тӀалабул чи вукӀунаро. Цониги главасда дица айла, гьединан цониги чиясухъа я бахъун аннулировать гьайс кколел, я цони гьедин жо гьайс кколел. Дица ун захӀмат вопросал тун бигьа байбихьи. Щими тӀокӀ жо гьечӀо, я бищун цеккес кколел олечӀо щимиги. Дица олего, чисто лъазе гьола, гьаб ракь буго, дуда хадуб, дуда нахъ буго кӀиго, дур буго как ранее учтённый це. Он уже, гъосда лъалего, уже то, что в базе за ним ещё одно есть. Он знает то, что ситуация жиндир ракьалъул гьадин буго. МФЦ-ялда гьадин кьун гъоб бачӀа. Гьаб бугин кидабго проблема, нилъеца гьаб кинабго рахъги хадуб бачӀунеб. Аннулировать гьайзе ругел ол жого, мая бица ол жо ккола, не выявленный. Щигьали лъала ракьазул спискал гьун тел он диц отдельно. Хадуб жакъа, гьанже 518 закон бахъар гьадинан, гъозда щигьалил хадуб бачӀин бегьула. Но нилъер букӀуна база, уже сделанные работы гьал чагӀи руго, нилъер ричӀулари, ракьал лъилил лъалари. Нилъеца олеб буго, гьав чиги хъвара, адресги буги, дуца гъо чисто гъо хъвала хосда лъачӀун хутӀуларо гъоб дуцайилан, дур зелёнка гищилан кӀалъалев жого. Вы же главы, вы работаете с населением. Эсухъе гьикъицин гьикъин, бахъил олечӀо администрациялъ яги дица, яги щимиги хӀалихьа чугьел олечӀо. Гъоле элементарный пример, статус временный букӀин лъалцин мунчӀо гӀадамазда жодойго ракьал кьураха, гъолилан щуго соналъ сан учёталъ рахъулъи. 400 гъурущ кьун МФЦ-ялда жодо тӀутӀа зелёнка лъугьину ачагӀи руго, гъо базалда руго гъол гьанже ракьал временный, выделить гьора сельсоветалъ, кадастровый паспорталги гьун, сельсоветалъ жинтӀаго хъвачӀун, гъозе выделить ккун, постановлениялда хъван буго взять на себя гьаб ракьилан хъвара, гӀаданца жодоцаго гъоб жодотӀаго хъвачӀого, гьанже аннулировать гьун буго гъол ракьал, гьанже кьун букӀин ккола гӀарацгун зелёнкаяс кколев. Гъозда гьоркьос 100 проценталда цо 30 проценталъе жинди тӀохъаз гъо къваригӀун инчӀатан хутӀаразе, 400 гъурщица тӀугьал вопрос, кумек буха. 400 тӀугьал вопрос букӀана, дур кадастровый номер бугони, ранее что номер ккун, госпошлина вопрос регистрация. Межевой абулеб жо, уточнение граница абулеб жо. За межевой. Без уточнения границы. Гъо, цо вопрос. Ан цо вопрос, Шамил. Вот это вопрос, например, гьабсагӀат гьаб киналго заявка битӀулевха на получение регистрационной, ну, то есть зелёнки получат МФЦ. ГьечӀищха? Вот главы вообще как бы на стороне. Это цохӀо справка кьолев хаз бугила гъозул гъобилан. Кадастровый хӀалтӀи абулев цоги чияс, гьечӀи? Кадастровый хӀалтӀи — это коммерческая работа. Гурищха? Да, да. Коммерция. Кадастровый инженерги вачӀуневха росулъе, аз кагъатги кьолевха, азда бихьизецин гъоб ракь гьабизе аскӀорецин рачӀунчӀо гьагъа бакӀ бугила жодорилан гьабизеги гьабун цохӀо подпись. Цо главаца абулеб буго, гъора кабинеталда гӀодорги рукӀун, бугищ бугойила цо данде кколел чӀодин гьабулеб подписги бу, унев азда гъоб ракь сундуе зелёнка гьабуразин лъарачӀ гӀедила лъалаха. Гьабун, так тоже проходят зелёнки, гури. Проход. Вообще главабиги гьечӀо, это нельзя такое предложение сделать. Раз это МФЦ кино зелёнкаби гарулу, электронный заявка регистрационная палата Росреестралде на регистрацияги кьолеб буго. Гьадинал задачаби, астагъфируллагь, гьадинал задачабиги. Давай МФЦ-ялда лъезе. Гъолла МФЦ-ялда гъозул услугада гьоркьоб букӀинчӀо гъоб зелёнка гьабизе. Гьебмехалъ МФЦ-ялъул услуга батичӀони, МФЦ услуга батичӀони, а почему нельзя главабаца заявкаги кьун, главабаца зелёнка гьабуни, хӀукуматалъул орган мури, почему нельзя писать заявление, что хъвалаха общий нилъеца гӀарзаги гъобе эхебе правительствоялде, нижеда тӀакъай азул электронный ключалги ро, азухъе бачӀина кадастровый хӀалтӀи гьабун, аз кьела заявка гьабизе, эндо зелёнка получит гьабизе гъов чиясда на человека. Потом у них будет регистрация, реестр будет, тогда будет учёт. А так МФЦ хвезабулеб буго росаужу. Не обязательно васанин. Гъоле ахирис векесалда до Росреестр гудио. Гъос бичӀчӀизона. Упрощённый системаги бугила. Пусть главы через свои ключи выписки из похозяйственной книги, кадастровый план и так далее отправят. Кинабго жолъи хӀалтӀи гьун, дос главасиги рагӀи кьун меликоси. Максимум уйдёт, говорит, 13-14 дней. Прямиком жодохъ ритӀилан дос. Минуя МФЦ. Гуро, МФЦ лъабулеб хӀалтӀи бичӀчӀулеб. Къуму, дир ракӀ ранив чун. Дун житкалев къожен къожле. Главас эскола чи жинди выписка по хозяйственной книге кьинав. Всё. По базе бугищ гьав хадуб выписка буго. Выписка бахъун кӀола главас. Всё. Всё. Выписка для чего нужен? Чанги чего сунду выписка къварани, масала, къваран вилах жинди. Дуй щелеш дос семейная проблема. Кьелищ выписка. Кьуна выписка по хозяйственной книге. После выписка ана МФЦ. Азда щиб лъала, улда щиб. Всё. МФЦ сан ранив чун номер запрос ставлюге. ВачӀун уточнение границы, что чат цавулюге. Ну, это вопрос надо совместно с МФЦ ограничить, поставить им ограничение. Ле, гьаладе выписка бусани вачӀав чи акт согласования гьечӀогун зелёнка бугев чиясе. Или глава курса палачӀун уточнение границы гьечӀо зелёнка бугино. Ругу суал лугун, давай снимем этот вопрос. Хорошо. Ой, ПатӀимат лъазайла. БотӀарав чияс ахӀун, нужер кадастровый инженер цониги росулъ унев гунони, без ведома главы цо щибниги хӀалтӀи гьогело. Киналго гӀадамасда жо пашисия солихъ вугьана жоргъа цейго. Гьанже Гамзатовичас абулев вукӀара документал рекъон кьура жаргоан уже. Талаха. Гьанже буго нижер гъова бачӀун буго для ведения личного подсобного хозяйстваги буго. Ага. Цинги кадастровый номерги буго. Цо пулан чиясе буго земли населённых пунктовги хъван буго. Гъва кадастровый номерал хъван буго, гъоб земли населённых пунктов. Нижер кколецин гъва кӀудияб площадь кколецин, гъолъ нижер ва населённый пунктал бачӀунеб дуниялалъ. Сельхозземля нужер населённый пункталда кьове кколеб буго. Гьедин гьабун. Гьанже нижер гъоб, добжо, сельхозземля ЛПХ-лъи кьур гъол жал, зайну дица ора хӀалтӀизе бегьула нижер гъол. ГӀед бедеша ЛПХ-лъ хъван гъо, индивидуальный ИЖС-алъ хъваничӀ гъол цони, почти киналго нижер ЛПХ-лъ гъол. Цинги гъол аннулировать гьавуни, гъоб зайнудица ор гъоб хӀалтӀизе жо лъугьине. Аннулировать гьечӀони гъоб сельхозземля ва населённый пунктал жаниги вуго. Щун гьел гьелъ хӀалтӀуне. Щибун хъвабилеб дуца гъол чагӀигун ахӀун собраниягун ЛПХ-лъи кьуращинав чиясда хадуб перерегистрациягиян букӀине кколеб къагӀида регистрациягиян. Всё, гьабулеб къагӀида букӀун гьелъул. ГьабсагӀат нилъеца цоги нух озвучить гьабизе бокьун буго, гьаб нилъер по указанию президента гьабулеб догазификация населённых пунктов. Нилъер гьаб жо бичӀчӀулар чи щунги гьечӀоха. Буги. То есть росулъе газ бачаракӀалде бесплатно гьагъа до каждого земельного участка бесплатно чиясе труба цӀалев. Районалда нилъер 10, по-моему, населённый пункт газифицированный, гьелда гьоркьоб бачӀун буго всего лишь 30 чиясул заявка. Хунзахъ, БакьайчӀи, ГӀубода, ЦӀада, Гиничукь. В общем, чагӀи росай руго гьечӀил умачӀарги. ГьечӀил, гьечӀ къайлъ тела. Гьагъаб жо цӀазе кканани, бачине ккананиги, обязательно букӀин кколев зелёнка на землю и на домовладение. АхӀмад дица ачӀун букӀана, чанали рукъ бугила, но зелёнка гьечӀил гъозул, поэтому они не соответствуют ила. Дица олев цоги нухалъги бичӀчӀизе гӀадамал. Жакъа гьабун борчӀана, гьагъаб жо лъугӀуна бесплатно. Зелёнка гьол жолъухъ уни гӀарац дагьаб буго намного, чем гьаб заманалъ кӀалтӀи труба цӀаялдаса. Гьеб жо бичӀчӀизе гӀадамал жо. Цоги нухалъ. Гьал ай зелёнка. Кида къадги гьеб полностью гьелтӀи рачӀинеги рачӀун. Жакъа МЧС-лъул гӀарац щвезе кканиги, не дай бог, ил охъи гьелтӀи рачӀуна. ЦӀие росалъ лъимал ачун якӀу. ЦӀие гьагъал чагӀазул технический подключение без зелёнок не будут делать уже. Нилъер гьагъа гьоркьор росай, гӀолохъа бичӀчӀизе гӀадамал. Байбихьин дадаккун зелёнка язило. Добу газификация бихьизо росай. Гьанчи гӀадин борчӀизе чӀо гьаб жо. Газовикацаги лъазолиго. Уже без зелёнок кӀалтӀе труба бачӀаниги, мы не даём разрешение на подключение. Исан рихьизор нилъерго ГӀахьалчӀи, ЧӀондокь, Байкь, Гъунохъ, Щотода, Сиюхъ, гӀадамазда бичӀчӀизе, кӀалтӀасан газ ине букӀаниги гьази газ щвезе. Рагъаризе, зелёнка гьезе. Хадуце, эб щай гьадин, эб щай додин он, суал кьезе гьанир рачӀинчӀого, нужеца, нижеца нужеда бичӀчӀизона, гьабги-гьабги къо, байбихьизе кколелъиги бичӀчӀизона, нужеца гьабичӀо, гӀайибги не бывает. Кинаб жо бухьунего зелёнка. Население, сельское поселение кӀиго ракь буго. Цебе букӀана, колхозалги, совхозалги хъуцун нижер гъвар букӀана гъо. На вечное пользование кӀун главас хъвара цо справка босун, цо вачӀуна, цо печать чӀвара, колхоз, совхозалги гъварас справка босун. Гьагъаб жо законный гьечӀо. Внутри сельская земля, ИЖС, гьагъал генплан гьело, карта план гьело, гьечӀ рикьизе ккун, хабазбаги тез ккола, трансформатор лъезе ккола, школа, садик балуги дур рашинесула, гьагъаби тез ккола, магазинез тез ккола, дальше гӀадамаз ккола развитие гьело. ХутӀара ракь, кӀиго орган бу сельхозземля проверить гьабулеб. Гьанив глава лъалищ гъоли, АхӀмад, ГӀабдуллин гавасун вачӀо. Ракьал хӀалтӀизавулел главаз тӀад штраф лъезе. Россельхознадзор. Вот. Гьа, ГӀумар гьагъав вуго нецелевой. Использование земля, сельхозземля, строительство гьабулев вугин гьеб кадалда. Гьав, ГӀабдул гъозавулеван гьагъаб нуц гӀадамаз ракьал кӀвенжаха, нехеца сельхозземляхъ зелёнка нехер администрация гон, собственность администрация батани. Нехеца газеталдаги, сайталдаги ккун ккола ракь, ладанс гьитал ракь рахъубун нижер рабаг, нехер администрация свободна, кто хочет пользоваться земля, обращайся нам. Гьагъаб жо нилъеца гьабунечӀони, нилъ ракь хӀалтӀизабулел чӀимал нилъеда щагъалъулеван. Нилъеца гьаб сайталъун гьаб жо лъун батани, гӀадамаца босун-босунгутӀи нилъеда хъвалев гьечӀо. Последующий. Гьалагъаб 60 сотых жамагӀаталъул решение, нету закон земельный кодекс. Есть земельный кодекс. Как выделить сельхозземля? 5 лет, 10 лет, там, 49 лет. ЛъагӀали хъван дуго рокъолигун цере. Это тоже аннулировали. Вот тогда как они объяснили? Лъун тендералда букӀин ккола аукционги гьабун, сельхозземля гъозе картошка бекьизе ккони щиб кӀуматаниги гьабуна гъаб жохъе мижуегун, разграничениегун, гьаб кадастр номер лъун тендерал аукционал ккола гъикьизе ккола.